Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa. Sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan min rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat zabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ana haqiqun. Haqiqun ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun iku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun iku sing wajib sing napa sing hak. Jadi tegese layak utawi napa berhak. Ala aqula ing yen to ora ngucap sapa ingsun. Bi alla aqula kelawan yen to ora ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah. To ngatas nama Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atin ing diam siji qira'ah bitas di tilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah aqula ala wa ilal haq. Jadi boten haqiqun ala Allah aqul tapi haqiqun alayya. Fa haqiqun mongko te dawuh haqiqun mubtada. Khobaru kang te khobare mubtada iku anu amalan perkara ba'da sausian. Kau dijik tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin lan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Fir'aun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Fir'aun iku ista'badahum iku memperbudak sapa Fir'aun gum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Fir'aun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fa'ti mongko nekakno sira biha kelawan ayat in kunta lamun ana sira minas shadiqin setengah saking wong sing jujur kabeh biha ing dalam ayat. Fa'al kau melempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faizan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku suban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa nazala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa. Akhraja tegese ngetokno sapa Musa ha ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa. Saku utawi napa sak utawi napa. Faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih. Zatu syu'ain tegese duweni sinar. Duweni cahaya, duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali. Khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah beda alaihi ing atase Musa minal udmat sing warna kulit sing penyakitan memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-mala'u sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ing kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Inna hadza sak temene iki la Musa iku la sahirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadza la sahirun alim. Iku min qauli Fir'auna. Saking pengucape Fir'aun. Nafsihi awak dhewe ne Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun. Oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabili tasyawuri ing atase dalan musyawarah. Yuridu ay yukhrijakum min ardikum fama za ta'murun. Yuridu ngarepno sapa
Musa nggih. Cara pandang Firaun yuri itu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Pada mongko ing apa tak nuruna perintah sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun. Kalau padha ngucap sapa kaum Firaun, arjihu akho. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akho lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsil lan nugasno sira. Nugasno jenengan Firaun. Maksudnya ini filmade ini ing dalam pira-pira kota. Hasirina hale wong sing napa nggih. Cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Firaun bikul sahirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Di ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Firaun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu a inna lana al-ajrun in kunna nahnu ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Qalu padha ngucap sapa saharatu Fir'aun a inna lana ana ta iku kedue kita al-ajrun ana upah imbalan. In kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibina sing menang kabeh. Ditahqiqil hamzah den lan nahqiqno hamzah lur a inna wa tasili saniyati. Lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alifin rumah antaran hamzah den alal wajh ning atase wajah lur. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am yo kowe entuk kompensasi untuk upah untuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing par kabeh. Kala padha ngucap sapa Saharah. Ya Musa ima antu dia ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulki niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara makna kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitak di ilqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno Sahara. Tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila izharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falama alqamangka sumangsane padha numibakno sapa Sahara tu Fir'aun. Hiba lagu ing pira-pira tampar-tampare utawa tali-taline Sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate Sahara. Saharu mongko padha nyifir sapa Sahara ayunan nas. Ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa Sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastarhabuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa Sahara hum ing kaum maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa Sahara hum ing anas haitsu khayyaluha sekirane iso mengkhayalkan maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa Sahara ing ayunan nas dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular-ula tasa ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulang padha teka sapa Saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa alqina lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi aso yen to ngibakno sira aso ka ing tongkat sira. Fa idzan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihsatain lan buang salah sini tak loro fil asli ing dalam asli ini. Etap tali utik sing nguntal apa aso Musa. Ma ing perkara yafiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men ayo kalibuna bikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitamwihihim sebab napa jenenge ngelahi utawa sebab reka dayane Sahara
Bahwa kok amongko tumiba, mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener. Sabat atase tetep apa hak wa zahara lan pertewa apa hak. Wa batala lan dadi batal, dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara nasi sangi sihir. Fagulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun bisi Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Gunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian itu sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan padha dadi bali sapa Firaun sak balane sahirina khalina kabeh. Soru tegese dadi sapa Musa dalili, soru dadi sapa Firaun. Fangkola bulan dadi bali sapa Firaun wa kaum sahirina khalina kabeh. Soru tegese dadi sapa Firaun dalilina khalina kabeh. Wal kialan tumiba sapa asharatu pira-pira tukang sihir sajidina khale sihir kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanah iman kita birbil alamin kelan pengirane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pengirane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakeh ing minal asa saking tongkat iku laya taat. Iku ora bakal teka apa annama syahadu, ora teka bisihir lan. Mungkin kalau terang mulai napa sing haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Poin dene cerita ngeten sing urut dene cerita sing urut mangke sak qadiyah sak kisah mangke dihatamaken sak kisah tenan. Intine cerita ngeten Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala nopo keangkuhane kebesaran itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal kalau saat ini ahli nujum ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat sampai kuat tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar apa kerajaan. Hasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun dia kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat kekuasaan Allah delalah Musa yang dilarungkan tenggene satu peti malah disenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar apa? Fir'aun. Wala-wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten iki. Beling nang tukaran jadi otos mati barang terus wae beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Ini kok kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut apa Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris-Inggrisnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria apa? Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jenis Bani apa? Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptia tukaran kalian Bani apa? Israel ini disebut Quran hada min syi'atihi wa hada apa min aduwi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa waqazahu wa Musa faqada alaihi qala min amalis. Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita teng ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, Musa apa? Minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madian. Pulau Balen ini. Hukum teritorial,
Hukum teritorial itu kuno sekali, ya. Sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawat jahatil ko'anamo Madian. Dia lari sampai ke wilayah Madian. Ini itu nonton cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ani napa tadidan qala maqut hukuma qala ta'ala nafsi hatta isbirari au abuna sehum kabir fasaqala rumah sumata wala ila itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la taqaf najau minal qaumil dari. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman. Kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu menonton tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang ada tidak wilayahnya ya tidak. Akhirnya Nabi Syuaib, ini aku sing cerita Quran, ini uridu an unkihaka istabnata yahada ini ala antak jironi sama nian apa? Tidak. Soal hasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk Pak anak ini. Jadi kayak santri, modal dengkul terus untuk nihir. Semacam cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu. Ini anak tuh napa? Jadi fituri napa? Naraqala li ahlihim kutu ini anak tuh naral ali adikum nabi qabatin aw ajidu ala nari napa? Sudah walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun. Mau menghadap Fir'aun, dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede. Jadi cilik umur 4 tahun, 3 tahun itu gede. Senengane jambat jenggote Fir'aun. Wajah baru mantono. Nah tapi bojone Fir'aun kalah nek seneng qurratu ainil li walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tadi apa? Parah. Maksudnya Fir'aun curiga. Masih alami cilik jambake itu gak wajar. Wadina jambake jegote Fir'aun. Saya mau mantel bayine Musa gede. Nganti dadi nabi ya gede. Ali ku akhirnya Fir'aun kondo ning bojone ngene ae. Kowe amen bela Musa. Saiki dites. Saiki jembake jarak kok alami cilik. Akhirnya dites apel ambek geni. Ya, wong apel dibanding apa? Wawa geni bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis nalek milih apel. Wong apel gak bebaran apa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhirnya ilate apa? Lidahnya terus pelo. Terus akhirnya bojone Fir'aun telan wong apel ambek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambat digotem yo bocah. Wong nyatane apel mbek geni milih apa? Mana roken apa dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan. Itu dites. Nah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risah. Sebab itu Nabi Musa materta mengiran fa'arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam milisani wahlul kula aturimu dari panjenengan datan ing kesulitan satu bundelan satu problem milisani saking lisan ingsun yaqahu qauli kula nak dadi kiai dadi mubalek kok pelo iku ora ono apa dadi mubalek pelo ya Nabi Musa dadi PPP lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa'arsil rumah yarid ayusot diguni ini apa ayukat. Jadi
satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Nabi. Makanya ketika ulama wong manjane pangeran Musa, Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngomong sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan gitu. Wah Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Nah, berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kalau terang mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya, ya memang Qurannya. Dan ini sama harus ingat betul. Ya. Saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang jadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama saja. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorifan ya, secara sorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Itu Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kasus tongkat kayak Harry and Potter ini buat. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasul min Rabbil Alamin. Ini dawai Quran nggih boten tafsir nggih. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Oh iya. Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Kan qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan ben biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat kok Nabi Musa terjuado, akhirnya berburu golek tongkat. Ke santri-santri semua nang tirakat golek tongkat Nabi Musa, golek apik Sulaiman, golek kambi untuk kusumane Sunan sinten Ali Jogo, boleh Istanbul. Waktu wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sumreng golek ngoten. Wah, Gus najinan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor ate duwe sak miliar. Nak omong penak. Wes maklan-maklan barang antik ning bilengno sirah. Wong kabare sing gagal jeneng ya jare wis tuku sak miliar. Jadi numpak sepeda motor usilian ora jelas. Nah ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngetan mulan saroku dadi pangeran ya. Dadi ning dunya pangeran ya. Aku ngetan ora ana pangeran, mulan ora ana pangeran, sing dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja diraja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awwal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, musuh pangeran lagi lahir saya. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Pangeranku sing mengerani buyut-buyutku dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut temrat duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat dua saya diam.
Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya mbah-mbahnya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani mbah-mbahnya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Bersama namen bayarno show tentang Harry Potter masalah atos ya. Jadi lho niku suratnya jelas sama tanglet kiai sing hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin qala lil mala'i hawalahu ala tamu. Masih tidak emosi dia ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Belum gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum. Dia taruh ngediam. Wah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, nah, itu ada logika kroni. Ini bolak balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Atadaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa litukhrijana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika rabbu abaikumul awal itu jelas Fir'aun sudah jelas tidak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia tidak Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten no Fir'aun. Yang jelas misi modelnya sendiri. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia kepengen jadi rasul, dia jadi anak buah. Wah, jadi Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan musirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran dirubah menjadi logika sosial politik. Jika ada dari Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jadi Musa ya, Fir'aun ya rapi itu. Lama tertakut dengan Musa, kowe gawe misi ini kira itu krijana min ardina bisikrika ya. Kowe ora dakwah lho Musa. Niatem ya itu krijana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya. Terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andaikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Madarobna alika rizal. Mak gue ngomong kira masuk akal lah aku percaya. Karena kami di sana menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan saya ini anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nah aku ngakoni gue Rasul, padha karo aku dadi anak. Ya, sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal tempat ngakoni majarubna alaika kadhi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad. Ya.
Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeran ku sing iso nguripno iso mate. Namrud terus qala ana uhi. Oh, cara iki mau ngono ya iso njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni sing tak kei penguri. Jadi, paham ya kalau anak upi, wong iki sing sitok tak pateni, sing sitok tak paringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq, saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patona. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabital ladzi sama. Maka orang kafir ini secara argumentasi kamu. Wah itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan, karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa yo zaman iku peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek klenik. Wajah adu ilmu napa? Kedik. Nah, karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'al qa'asau fa idza hiya subanu mubin. Mana zaya tahu fa idza hiya bidau napa? Lah, karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang salah paham. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran. Sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'al qaum Musa asau fa idza hiya subanu mungkin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza hiya baidu linadirin ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan. Rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku, pas ayat napa. Mungkin tak peletakan di ikhwan ini nak ratus 16 juz pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul apa. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kasus tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah. Ya. Allah punya sunnah, kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman. Ini yang disebut dengan Quran, wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini global ini. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra atau surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samud dan naqata nasyratan fadlamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwif. Ngendikane Allah setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kulo seorang mukmin,
Percaya nak Nabi Muhammad Nabi dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu jadi emas. Ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah jadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak. Sebab itu Allah juga ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Pulau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama, kita juga tidak mampu menciptakan langit, kita juga tidak mampu menciptakan bumi. Sama, kita juga tidak mampu menciptakan Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir. Sebab itu tenggiri surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilai laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ya malah ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat Arad. Majada dari keala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa mulai ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa. Mungkin tak pulauan perasaan pulau itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allah ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku raiso gawin rokok kok panas. Ya sama, kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedahsyat. Nah ini yang sesuai dawai Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in. Paham? Jadi bersampean sambung kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa subhan? Tongkat menjadi ular. Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada unta yang keluar dari bebatuan, biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan tamu siratan fadzalamu. Ketika dituruti mereka tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengkel. Kalau orang Jawa, aneh-aneh bukti brengkel. Kalau orang kawin nonton nih. Agar esok rambut sediaan kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan. Kue berarti rasa yang aku. Jo aneh-aneh berarti rapati seneng. Umum jo aneh-aneh itu bukti rapati nopo. Nak wong seneng bukan ya ape ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia berjalur aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena dia Tuhan kita, dia yang menciptakan kita, dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah gak butuh aneh-aneh. Kayak pulau misalnya keramat, pulau ditawani keramat pengiran, itu pengen keramat orang. Cara pulau gitu keramat yang, soalnya buatan gitu. Wong pulau keramat gitu tetap pengiran jenengan, buatan keramat gitu pengirannya tetap. Orang yang senang keramat atau senang keramat, dia biasa mau keramat ya begitu, ya begitu. Kulo seneng pokoknya jenengan tetep pangeran kalau buka kulo. Mulane wiridane wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya Allah. Mantul kita satu wiridan ya Allah anta wa ana wa ana. Itu sebab klimaks gitu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridane kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Ya wiridane satu qadir ilahi anta azizun bisama. Anta wahidun bisama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat jadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok. Kusuma. Kalau nanti saat ini tersangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo terus dianggap kulo dari kabel untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kene ora tau tuku. Lah nak wis nganggo puter ramati. Hebatnya tembun rebutan di setambul dengan buatan tetap pulau. Nah, teman tetap dari rezeki dia mau urusan rezeki tapi orang urusan iman. Lo kalau sering ditakoi ya. Lo gue jenengan nanti ngotot tiang ngotot buatan gede. Lo nak dimani aku gede tapi nak urusan rezeki. Mangane kok kono. Kan. Itu namun ngotot kan butuh toleransi loh. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Tak jadi kita tak ada adul setambul atau kan buatan jelas. Lah nek dene yakin niku mati mari rezekine jembar lha apa dikowe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol mesti malah disimpen. Mane kula ngerti jajai wana jenengan gedhan iki rezekine jembar ngaten-ngaten. Mun tak diambak rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang nice sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu mata. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andaikan saya melihatlah aras, melihat apa itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, yang saya saksikan sekarang sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa Engkau adalah Tuhan. Nah, sama takut, aku itu kan makom dulu, dan panjang kudu begitu. Senang kok makom-makoman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa. Itu temanya menjadi tema klenik, sahara, tukang si. Sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ini loh, umat bukti nabi ya kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumat non aku enak. Au tak dia billahi wal malaikati napa? Qobila. Jadi
ngaku pangeran sumbet temat terus teko garis mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa tak dia billahi wal malaikati napa? Qabila. Aw yakuna laka baitum min zukhrufin aw tarqafin sama. Walan nu'mina liruqihi ka hatta tunazzila alaina kitaban. Ini lemah ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nang kertas iki ana mandat nek kowe ora tuh. Terus jadi aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Semua aneh-aneh. Nek nek dadi kiai diteror umat ora usah grogi. Dari jenengan dongane mandi, subi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal disebut di mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah sama kompensasi. Masalah pangeran nek jalu aneh-aneh. Masalah pangeran itu gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis jalu aneh-aneh itu mesti parek kalian napa? Ada. Ya dari jalu pangeran ayat Allah sing wis dijalu aneh-aneh itu mesti parek ya ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Satu ayat yang aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah memberi peringatan. Jadi artinya nyata. Saat tongkatnya Nabi Musa itu jadi ulo. Saat Nabi Soleh ngetokno onto waktu itu bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursil bil ayati illa takhwifa. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa dimaksud dengan pelajari malih teng ayat wa ma ma'ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal Allah. Wa akhira tamu dan naqatam suratan fadlahu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa tam. Menurut saya Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana. Amantum ana to percaya sira kabeh, iman sira kabeh, ditafkil hamzatan wa idzalisaniyati alfa. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana, dalam sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana yen ingsun laku maring sira kabeh. Inna hada sak temne iki Allah dirupane perkara sona tumuhu kang agawe sira kabeh. Gu ing hada. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh gu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu friji supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Barang konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ra kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna dalam makrum makar tumum fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persekongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu prijuminah apa? Allah. Repot. Ya pas tenan dari golek pengaruh. Repot. Kena logika politik gak ono ba. Rama besok nggo jare ngerayu, ora ono ba. Rama ben juga dari golek utangan. Logika sudah ora ono. Dari karama dari berduduk, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten iku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Montuwo tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pinter sapa niku nak ra ulama. Mana lagi ra senang ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah juga bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Mana dadi kiai ra sati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan. Damai-damai mah pun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran, gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, hatam.
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga. Ya. Kayak ini. Ketika adu ilmiah, Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah yang mau ngakoni. Jadi inna hadza la makrum makartumu fil madinah litukhruju minha. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu lakabirukumul ladzi allamakumus. Jangan-jangan kayak bebong lawan Musa mau akal-akalan kok dari awal dibeli Musa gurum. Innahu lakabirukumul ladzi allamakumus. Nah, repot. Dari ngajak adu kekuatan. Jadi didu tenan dari mereka. Ya repot. Ini mau dari wong ramah. Nah, ramah dari kayu. Payah. Dari penanut kiai ke kiai kelas. Bareng harus dijati matematik mulai kelas. Urusan politik, urusan itu kan repot. Inna hadza tak temniki ulama kronik tine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Lituk riju supaya musir sira kabeh minha sange Madinah alha ing penduduk Madinah. Fato fata'lamu nama kok bakal ngerti sira kabeh. Maing perkara yana lukum kang merkoleno apa makum ing sira kabeh misange. Barang wis pola kalah, akhire Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. Laukot di annae, ya, meskipun klasik berkekuasaan kalah, ya nganggo logika kekerasan. Laukot di annae ini bakal ngetok insun dia kumeng tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafin hale selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayat kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya, tangannya diketok sing tengen ya sikile napa? Daripada depan kok repot. Bedil tenan maaf. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah yang menang bedil kok repot. Semalam soliban aku monggo nulis langsung nyalip ingsun kuming sira kabeh asmaina hale tekabia. Sekolah padha matur sapa Saharatu Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatu Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Jadi yang perlu ditiru ini. Inna tak temen kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam di pateni jabe enak. Mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Jos tenan. Iki maksudnya. Jadi diancam di pateni jabe enak. Jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati. Ila rabbina pada akhirnya kula menjen balik teng pangeran. Malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Bapak ini di pulau tetap mati. Akhirnya kita jangan damai-damai mau ada semua tadi sejarah ya lor. Repot. Ada juga orang tanam pedagang jadi mati, menjadi sering susah ya. Orang nobar. Kalau pada mengucap sopan Saharatu Fir'aun, inna saat temen kita ila rabbina maring pengiran kita pada mautina. Sausé mati kita bi ayi wajin lan endine cara kana tinempoko mau. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna bali kabeh roji unate bali kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimu lan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki kuwi orang ingkari sira Fir'aun minna sang kowe ora engkar mbek kita, cara berpikir kita illa an aman. Kecuali karena ente iman sapa kita di ayat Rabbina, kelawan ayat-ayatnya pengiran kita. Zamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pengiran, aku tok masalah. Lama jana semangsane teko apa ayat naik kita. Rabbana do pengiran kita afri kula aturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran. Sokno ditumpahkan dituangkan. Rabbana do pengiran kita. Afri kula aturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing kesabaran. Indah di lima nalikane nglakoni perkara tuwa ibu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan. Li Allah narji supaya ora bali kita kufaron hale kabeh. Wa tawaffana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimina hale sampe. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya napa nggih diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afrid alena napa
sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah terjadi betul. Ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun, tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afrij alaina apa? Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringana sabar wa ta'afana muslim. Mana ekstrim semua jalur reaksi sirik. Lha tenang. Harus nyawa yo menungso. Nabe setuju aku ya. Cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afrij alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Wakoran malah ulang ucap soal al-malah tokoh min kaum Fir'aun. Nyempun di logika politik mas. Atas dari Musa wa qaumahu yufsidun apa? Bilang. Dia soal Fir'aun. Musa kok beno galu-galan. Itu sebenarnya menghancurkan kekuasaannya sampeyan. Wakoran ucap soal al-malah sobat kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lalu mari Fir'aun. Diprovokasi, Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas dari ana ta ngembarno sira, tatrukun terus ngembarno sira Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai ta apa? Mergo lidu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan iki. Kok mau pentas-pentas kok iki. Lidu supaya merusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja-aja ilamu qala fatika maring nentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan sira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Fir'aun sona aku gawe sapa Fir'aun aku maring aliha asnaman ing groko berhala sira kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Fir'aun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum wa rabbul. Ana ta ingsun rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbul lan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum ala ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang itu. Kala ngucap sapa Fir'aun iki wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ra dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa itu bener tau orang. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampean. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kala ngucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahin apa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasdid wa tasdid abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kan dinahira kabeh. Wanastahilan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita ni saum ing wadon-wadone mau Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bimblan Bani Israil ning kok berusaha iki. Wae nalan satene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok guna iku poso kabeh. Kok diguna iki kok kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa niku pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhire wonten pembantian massal. Fasata mongko wadul sapa Bani Israil sapa Bani Israil. Bon saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume. Kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaum Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah sak temene bumi ku lillahi kagungane Allah. Yurituha mayyasha unida. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yu'ti tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wa. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini badhe sange kawulane Allah. Wal akibatu tawi akibat utawi pungkasan al-mahmudatu kang den puji ulil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaum ngendikan nang kaum kowe sing sabar. Masih Fir'aun ku jadu kok kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane apa. Iso wae sing marisi bumi ora tapi kowe tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa nek semangat bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal ardha napa? Lillah.
Jabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana badi marwa kita. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang, ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina den tekto kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi di kula mono. Tak mesti wonten jenengan nggih pun. Padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada berubah. Paham ya? Padha-padha lara ada lara revolusi, ada kemungkinan berubah. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya? Sama seperti kita. Kowe dadi wong nganggur ya lara, ikhtiar ya lara. Padha-padha lara atau ikhtiar, sawangane kapan-kapan kaadil. Lah nek nganggur sama blesak. Lalu duwe guru nakalan, jadi cara berpikir duwe santri didik lara, padha-padha lara kok akeh kurang mirami. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mana wong wayo logikane ngono sitok ya judes, papat ya judes atau papat. Nah logikane wong ora wayo sitok e rumatane angel apa meneh? Nah, ya terserah sampeyan cara kami Nabi Musa terserah. Lah nek kumpul tiyang nggih kok. Nek digeman kancanan medhit ya lara, wong lomo ya lara, kancanan wong lomo. Ana enake. Jadi nak wong nakal lho jane bojo elek ya makani ayu makani lewat. Ya ada sing ayu, ada logika. Tapi masalahnya sing ayu ra kritis. Juga ada partai kan ngoten. Sing gede ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gede. Tapi timbang sing gede blesek ra apa atuk sing cilik ora blesek. Mergo ning gede anak buah, sing cilik dadi ketua. Jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan teman ngerti, dan ini disorikil Quran. Urut-urutan cerita ini disorikil Quran. Tidak cerita mufasir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufasirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya ilmu kritisi hadis, para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu itu. Tapi ini enggak disorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyah. Kalau dalam ilmu detail hadis itu dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi ini enggak itu memang murni disorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tasam. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina mlaku mlaku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukid diyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukid diyaha man alatini faj'ali sor. La ali at-taliru ila ilahi nawa. Jadi Firaun tangi sombong. Cek ini nak pangeranan dari pangerane langit Bu. Soal urusan bumi aku dina mlokap aku atau ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit kemungkinan ning langit tok tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida mau tak munggah tak kenalan ben apa? Pangeran. Ini baru kayak piramida Mesir, baru kayak Fir'aun. Baru kayak Fir'aun kepengen ketemu apa? Pangeran. Nah, Musa ora beto, logika iki gak mandi. Akhirnya nganggo jurus sing mengerani buyutem. Sing mengerani apa? Buyutem. Nah, nadene pangeran buyute ra duwe. Nah, nek padha-padha pangeran, Fir'aun timbang pangeran Juni. Akhirnya ya Fir'aun ngomong, "Inna rasulakum alladzi ursila ilaikum apa?" Oh, jaikan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Fir'aun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lalu itu kejadukan apa? Wani nantang aku terus ganti pasal. Ganti apa? Itu kali misalnya Pak Kulo kiai ngalim terus ditanang jajal langsung hijab lho kok terus ganti pasal. Waduh. Urusan ngalim tidak adu apa? Hijab. Iya, Pak Armando. Ya repot. Terus tidak adu gede. Ya ora paham, kene urusan hukum terus tidak adu. Wah, terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora kiwa ganti napa?
pasang. Ya ora sambung. Nah untung kena dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno. Ya, tapi kuno lah narasi ulang ya ora. Kalau padha matur sapa kamu Musa udina den larani kita. Mingkot beli antak tiana sedurunge yen to teko sira Musa ana ing kita. Wa mimba di madita lan tak usih teko panjenengan ana ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan apire kula ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa atarab hukum ayub likan apa? Aduh. Ata muga-muga sapa hukum. Ata teng Quran maknane niku tarub. Ata muga-muga hukum sapa pangeran sira kabeh ayub lika yen tong rusak sapa hukum. Aduh aku ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya musuh Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wayat taklifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam teng kene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wayat taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kalau Fir'aun keok sing dadi khalifah, sing dadi pemimpin gue. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wae kaya patak malu kali kaya apa kowe berbuat sira. Fir'aun nak kalah sing pemimpin gue, tapi ora kok terus bebas pulsa, bebas prek mboten. Di audit pangeran, nak layak disiksa diseropi bisa tenan. Akhirnya Bani Israil tahu sing mimpin, dibeli kurang. Akhirnya disiksa bisa. Malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi. Ketika Fir'aun rusak, ikut kue jadi khalifah. Tapi bukan berarti selesai. Payang juro kayak patah. Nanti mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai yang orang bernasab ke siapa bernasab. Dari putune baiki juga jadi sekuler jadi biasa. Tapi kue nak jadi kiai, orang begitu sama. Maupun aku jadi kiai yang tidak bernasab, apapun dia selesai. Sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa, misalnya dia gede udah salah, apa lagi cilik orang salah. Jadi anak dia gede dibeli kurang ajar, apa anak dia cilik orang kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisi pangeran, apa kau ada di khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat kau jadi khalifah, eling tetap bayang juro kayak patah malu. Bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita, wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet rojo hijau. Kalau saya dipimpin santri, kita juga rawan tak? Nggak ada yang ketangkep di partai Islam. Nah, itu kan ya itu begitu, karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Supaya mundur, kayak apa? Sama. Wasaklifakum lang ngangkat khalifah sopo awakum ing sira kabeh. Tapi tak usah diangkat dari khalifah, payang juro. Mongko nali sapa wa kaifa hale kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh dia ing dalam khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun utawa kelompok Fir'aun. Di sini nak kelawan patek. Bil kufti tegese kelan patek. Wanak jenan kekurangan minat samarat sange kira-kira buah-buahan lala supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya karo gelem eling sapa kaum Fir'aun ya ta itu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun baik niku nama gelem iman sapa kaum Fir'aun mestinya diberi ujian supaya iman tapi mereka sudah punya logikanya ngeten iki faida ja'at humul hasanatu qalu lana hadhi Faidah jahat mongko nalikane teko ing kaum Fir'aun apa al hasanatu apa kebaikan. Ayo khotbu tegese kemaharjan walina lan kekayaan. Kalau mongko padha ngucap sapa kaum Fir'aun lana hadi, mak kita layak mendapatkan itu. Nah tahik kuat, lan tetap dadi kita hadi ta ikhlas hasanah. Nah tahik tegese berhari kita ing hasanah. Wala masykurul lan ora padha syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nah duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi rezeki seret dari salah tangga, dari salah masuk omah macam-macam. Piye karepe. Bu tenang sak urip mboten.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese patik wa balak lan balak. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek tatoyur sapa kaum Fir'aun ya kasamu. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun bi Musa lan Musa wa manan wong ma'ruf kang sertane Musa minal mukminin. Saking pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah. Manusia pembawa di sial. Ala innama ta'iruhum indallah. Ala ilinga innama ta'iruhum angistine te cara berpikir wong akeh sumuhum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indallah iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh iki kelawan iki la ta'iruhum. Walakin aktsarahum la ya'lamun. Walakin aktsarahum tetapi ne ake wong akeh la ya'lamun ora ngerti sapa wong akeh. Ana mata temne perkara isi buhum kang mekenani sapa apa magum wong akeh min inti saking kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun di Musa maring Musa. Marna ta'tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimumin. Marna ta'tina sumangsane nekakno sira Musa nak ing kita bihi lan min ayatin saking siji ayat. Litasharona iku paling supaya nyifir sira Musa nak ing kita biya lan ayat. Fama nahnu laka bimumin. Mongko ora ana utahe kita laka maring sira Musa iku minin lan wong sing iman kabeh. Pada among masukna sapa Musa alih ing atase kaum Fir'aun. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun alihim larat ing atase kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa tufan sing darani tufan ku napa? Maun iku banyu. Dapola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa ma ila khulukil jalisin tumeka maring gulune wong sing nunggu kabeh sapata ayat. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarot kalan wabah walang belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenisnya belalang. Fa'akala zar'ahum wa thimarhum kadalik. Ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkono-mengkono sahabat ayat. Wal kummal lan kummal. Esus niku cara sakniki kutu. Awwa naun minal kirot. Jenis kerah, tadi ribuan kerah nyerang napa tanaman bani. Tanamane kaum Fir'aun. Fatat tabihu mongko ngentekno ngetut dureni apa kirat mataro kalau jarat ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah apa? Keras. Wabah hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodok kata. Pamalaat mongko ngebahi apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Fir'aun wa ta'amagunan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan ingsun ngirim ing getih timiyahi. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin timiyahi ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci bayinatin kang den rinci. Fasa baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa qalan semangsane tumitu alih ing atase kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab wis siksa. Nek wis disiksa nyia-nyia kuapok kalau lagi padha matur sapa kaum Fir'aun ya Musa ya Musa. Ud'u lana rabbaka bima ahida inda. Ud'u jalu sira lana maring kita rabbaka pengiran sira. Bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka inda ka ana ing saniki sira. Mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita. La in kasyafta an-narisa. Lamun iso buka kita, lamun kosamin buka sira ana sanging kita arisa ing siksa. Lanuk minan naitine bakal iman kita la kamaring sira. Wala nur silan naitine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil ing Bani Israil. Fala maka sapna mongko sumangsane buka sapa ingsun Allah. Bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anhum saking kaum Fir'aun, arita ing siksa. Ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku baliwu. Sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan. Mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka, tapi tetap bae idzahum yang kutun. Idzan nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Fir'aun. Yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Fir'aun ahdarum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Jadi ini nak wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yusiruna padha durung sapa kaum Fir'aun ala kufrihim ing atase kafire kaum Fir'aun. Pantakom namung nyiksa sapa ingsun ing saking kaum Fir'aun. Pak Abrok Nagum mongko nenggelamno ingsun lum ing Fir'aun sak balane Bilyam ing dalam segara. Ail bakhri milhi tegese laut sing asin.
Di anagum lan sak temne kaum Fir'aun bisa bagi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Fir'aun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Fir'aun di ayatina lan ayat-ayat kita. Bahkan lan ana sapa kaum Fir'aun anar sanging ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kabeh sing kula terangno wae. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau klenik. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa? Pangeran. Bahkan lan ana sapa kaum Fir'aun anar sanging ayat ghafilina lali kabeh. Ela ayat tetep baru nah tegese ora padha angen-angen sapa kaum Fir'aun. Ha ing wa